العالمين الذي هدانا لهذا الدين القويم، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رب العرش المجيد. أحمد ربنا حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأستعينه وأستغفره وأسأله المزيد من توفيقه وإنعامه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن نبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه من خلقه وحبيبه، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين وصحبه الغر الميامين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأحيي الإخوة المستمعين في هذه اللحظة المباركة لإذاعة الرضوان الميمونة، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yãgd fãa gil sõmba ne Wẽnde n ya bõn-namsã fãa gil gũunda tɩ m pẽgda Wẽnnaam wʋsgo soab ning sẽn kãnda tõnd n tɩgl soaangã diin sẽn yaa tẽeg tɩrg diini, diin sẽn yaa tẽeg tɩrga wemsã fãa gilli tɩ n dag n pa yɩ n tar yam la vẽenem n tõe n kãnd n togl lislaamã diin kãnga tɩ Wẽnnaam sẽn yaa al-arg tɩsga soaba rag n pa kãn tõnd n toga ye. D pẽgda soaba wʋsg n kota sõngre, n kota zũnub yaafa, n kota tuubg reere. D kota lame t'a paasda yɩɩdlmã la a neemã wã la a segl sõnga. D tabenda d sũy n maan kaseto tɩ soab sẽn tũud la hakɩk n tɩ l ka be rallame tɩ yaa Wẽnde. Wẽnd me yaa yembr zãn tãa lagm n tar ka be ne Wẽnnaam ye. Tõnd le maana kaseto n tab ned sũy wã tɩ tõnd zug soaba la d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yem sõngo, a leb n yaa tẽn-tʋʋma, a leb n yaa nin-wagle, n leb n yaa basem yam soaba tɩ Wẽnnaam tʋma la ne yʋlsgo, a leb n tʋma la ne nimbãan-zoeere, a leb n tʋma la ne tigim taab la bãngr la vẽenem la pʋ-peelem gilli t'a wa tʋg n taas dũni gilli n pa welg pag la ra wee. Tɩ d kot soaba t'a pʋʋs la a tɩlge la a paas neemã la yʋlsg la albaraka n kõ nabiyaam wagl la Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, yẽ ne zak rãmb la a sahabse la tabi'un dãmba la ned woo ned sẽn na n sak n pʋgb ne manegre la wẽn-zoɛɛga la vũun sẽn be neere n na n tʋg n tã yaooda raare. D kota soaba t'a manegd fãa gil segl sõngo la a yaafd gil zũnuuba la a reegd fãa gil tubgu n kod yɩɩdlem ninga la burkin basgo la lailatul qadr n be wa ramadana pʋga tɩ yaa sɩda d pʋʋsda Wẽnnaam baraka n yaa soab n kãseng, n yaa soab n wagle, n yaa maan ne n naaba ne sẽn leb n yʋlsd paam taab rũndo zaabra, n yaa bũmb ning sẽn yaa talata zaabre n zemsd wala ramadana ra sẽn 13, n yaa 1941 ya nabiyaamã alayhi salatu wassalam higira wa t'a yaa bũmb ning sẽn zemsd wala me wa-kiuuga rasem piila wai n yaa 320 sẽn yaa sõdg yʋʋmde tɩ Wẽnnaam bʋla yʋls tɩ d paam taab lɛɛr kãnga n yaa albark dãmba, leb n yaa albark kiu pʋga, leb n yaa albark zaman pʋga la d paam taab raad sẽn yaa albark raad yo yaa radio Ridwan n takd Wẽnnaam yɛrd n kõt bõn-naansa fãa gilli tɩ wilgem tɩ d pʋʋsda no-biisã fãa gilli n be lɛɛr kãngã n kelgd radio wa pagb la rapa n yaa lislaam pʋgse la lislaam doapa. D beenda d fãa gill ne lislaoongã beelgo tɩ yẽ me d kota tɩlgr la yʋlsgo la bark paasgo n kõt taab wakat fãa gilli tɩ yaa sɩda d paama taaba n na n kell n tõnge. Wẽnnaam gafa karengo la a maana kɩsgo wat n minim n karem ne walɛɛr kãnga n yaa Ramadana rasem dãmbã pʋgẽ tɩ rũndã n na n paas wala zĩnigu la karem sẽn na n paas piiga, inchallah, tɩ Wẽnnaam sã n sak. Donc d ket n beeme wa Suratul Qalam n na n yiki wala aya 44 zĩiga, n na n yika aya 44 zĩiga, inchallah, tɩ d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kor zĩnigã yel sõmde la neb nins sẽn na n be n be masĩn dãmbã wã n yãag tõnd lɛɛr kãnga tɩ goamã na n ta kelgd ba gill sẽn yaa nin-wagla wa. D miime tɩ yaa d mabi wagle Sakande Husein la Alfa Tẽm-toore Musa ya bãmba biiba la Abdulkadir Tẽm-toore yaa d mabi wagla wa tãaba n sog n tõndo n zẽgd koeesa la b rɩgdẽ la b tõgd tɩ na n ta kelgd ba fãa gilli. D kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõng b ne tog-sõngo. Kazalika yẽ loogr poore n karem aya rãmba tɩ yãmb kelga yaa d karen-bi wɩsenga karen-bi wagl la yembre d mabiiga a Sheikh Ali Sãafo. Kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yokba, Wẽnna paas bãngre la b mabiis fãa gilli. Yẽ loogr poore d na n leb n paamame wala yãmb me karen-biiga Husein Koala tɩ yaa yẽ n be micro taoore, inchallah, n na n kell n sõs ne yãmba minita wãna pʋgẽ. Donc gad maneg ka be. Wẽnnaam yeelame: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa rẽ n kete tɩ lag n karemame wala Suratul Qalam n tog n tãage wala aya 43 zĩiga. Yaa rẽ n kete Wẽnnaam yeele yɩlg n be ne Wẽnnaam: فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. Yaa rẽ n kete Wẽnnaam yeelame yɩlg n be ne Wẽnnaam: فذرني, bas n kõ maam wẽnde, bas ne maam wẽnde, ومن يكذب, la ned woo neda sẽn wa n tog n yagsda, la ned woo neda n wa n tog n yagsda, بهذا الحديث, ne yẽs-kãngã sẽn yaa Alqur'an wagl la, سنستدرجهم, tɩ tɩ bilfu tɩ tõnd Wẽnnaam belg b n dɩke, tõnd Wẽnnaam na n belg b lame n wa tog n yõkba, من حيث لا يعلمون, n yɩ zĩig ning bãmb sẽn ka mi wa, zĩig ning bãmb sẽn ka mi la Wẽnnaam na n belg b n yõke. Wẽnd yetɩ: وأملي لهم, n na n leb n wogla b yõya, n na n leb n yaoola b vɩɩmã n kõba, n wogl b yõ n kõba tɩ b sãmb tɩ Wẽnnaam nong b lame. إن كيدي متين, bãng tɩ Wẽnnaam belg n yõk la Wẽnnaam raba wa n belg yam n bel n yõka n tõoge ada yaa kɛgenga a pa na n bẽn tɩ leb n fãam n yɛs ye. Donc yaa rẽ n kete tɩ aya kãngã yaa bugsg ayɛr, yaa ayɛre n yaa تهديد ووعيد, a yaa bɛl n yika, a leb n yaa bũmb ning sẽn yaa bugsgu, a leb n yaa bũmb ning sẽn yaa pʋlem beedo ne ned woo ned sẽn wa n na n yagsa Alqur'an kãnga. D mim tɩ sẽn sɩng sʋra wa sɩngre neb n dod nabiyaamã عليه الصلاة والسلام t'a yaa zir n be neda t'a pʋrẽ yaa gẽenga tɩ yaa kãabg n do nabiyaamã عليه الصلاة والسلام la a sẽn wa ne yel-bãmba la zẽng sẽn pa rẽ fãa gilli. Donc yaa yẽ n kɩt moasã tɩ Wẽnnaam me tɩ: فذرني, bas n kõ maam wẽnde, bas maam wẽnde, بمعنى bas n kõ maam wilgem tɩ wẽ sãn mikame tɩ yẽ zu-keelmã tog n taam t'a rɩka bũmb fãa n na n teeg ne Wẽnde. Wẽnd yetɩ: فذرني, bas n kõ maam yaa, ومن يكذب, la ned woo neda n wa n tʋg n yagsda, a pa yags vugr koe, a yagsda wakat fãa, بهذا الحديث, ne sõs-kãnga la yĩs-kãnga sẽn yaa Alqur'ana. Tɩ pa renem a yɛlla woto sẽn teesd wa nin-bãmba n yagsd b Alqur'ana la b wat ne tʋʋm la goam sẽn wilg tɩ bãmb yagsda lame n leb n dat n kẽng nebã sũy la b pirs neba la b gom ne neba tɩ b yẽg n meng n yags Alqur'an kãnga tɩ yaa ned n gʋlse. Donc sã n mikame tɩ yaa woto, Wẽnnaam yeela aya sẽn da looge bɩ aya sẽn na n wa n yetɩ bõe: ذرني ومن خلقت وحيدا, bas n kõ maam wẽnde ned ning maam Wẽnnaam sẽn naana t'a yaa yembr zãntã naana la m yembre pa ned n lagm maam Wẽnd n naana ye yãmba ne. Donc wãnde yaa bũmb ninga n wilg tɩ yaa buusm ne nin-kãngã soaba fo zu-keelmã la fo nin-kuiirã sã wa tʋg n ta tɩ yaa Wẽnnaam la fo na n dɩk maan reem n taaga la zabr n taaga la ges n taaga Wẽnd sẽn wa n do zabr ne bõn-naandg ninga põsg pa leb n be ne dũni-kãngã maa yaa alkiyom daar ye. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam yeele: فذرني, bas n kõ maam. Bas yaa n kõ maam wẽnd yaa wa man yukadhib la ned woo ned sẽn wa yagsda fãa gilli basa n kõ maam wẽnde maam wẽnd n na n gesa yel wa bal fo rɩt la yaa fo yũuba yaa fo vɩɩm yaa fo kũum yaa fo laafɩ yaa fo bãag yaa fo paoongo fo kongre a fãa gil bɩ ya Wẽnnaam nugẽ wa yɛla fo na n gil n baga Wẽnnaam ninga rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeel yaa bas n kõ maam wa man yukadhib la ned woo ned sẽn wa n yagsda bihaza alhadith ne sos-kãngã la yʋs-kãnga ya alqur'ana la Wẽnnaam yetɩ ya hadith yaa sõsga a leb n yaa yẽsg wa lakin sõsg rãmbã pa yɩ fa bi ayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun yaa rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam sok suratul an'am n suratul a'raf tɩ wilg yam tɩ yaa bõe leb n yaa sõsbg loogr poore yaa sõsbgo la yãmb na n leb n kõ sɩda Wẽnnaam sẽn vẽenega fãa loogr poore la tagems rãmbã sẽn yaa vẽenega yãmb sã yaa n bas wãnde yaa n pa kõ sɩda bõe la yãmb tõe n leb n kõ sɩd dũni kãnga n yetɩ suratul mursalat baasg wã fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun yaa sõsbg loogr poore la yãmb leb n tõe n kõ sɩda yãmb pa ne tɩ Wẽnnaam sib alqur'ana yetɩ ma kana hadithan yuftara alqur'an pa yɩ yaa sõsga n leb n yaa yẽsgo b sẽn kɛɛd kom la bõdgd n ningd pʋgẽ ye aa walakin tasdiq allazi bayna yaday la baade gafa wa n sɩdgdame goam ninsi la goaf rãmb nins n deng taoor yɩ Wẽnnaam nengẽ wã wa tafsila kulli shay wa me na n vẽneg dũni yɩlle la vẽneg alkiyom yell n pɛɛla n wilg nebã a leb n waame wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun a leb n waame yaa kãnego a leb n yaa yolsgo ne zãma sẽn leb n yaa sɩd kõtba donc yaa rẽn ket tɩ Wẽnnaam yel aya kãnga fazarni bas n kõ maama wa man yukadhib la ned woo ned sẽn wa n yagsda la ned woo neda n wa n yagsda bihaza alhadith ne sos-kãnga la yʋs-kãnga n yaa alqur'ana tɩ kaane wã pa yetɩ bõe bas n kõ maama ne alqur'an kãnga ye a لأن المكذب مقتنع بأن القرآن منزل من عند الله سبحانه وتعالى بلا بانغ بيرم تمون بهذا الحديث يا هولي تصب من هنكلا أصبت أن بانغ ما بير باي tɩ alqur'an sigame yɩ Wẽnnaam nengẽ pa gedg sẽn keta nengẽ ye pa sik sẽn keta nengẽ ye a menga tara vẽenem tɩ alqur'ana siga Wẽnnaam nengẽ la yaa waoog menga la zu-keelem la zẽkra menga n na n lebs Wẽnnaam yella n na n leb n yags Wẽnnaam yella yaa rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yeele bas n kõ maama wa man yukadhib la ned woo ned sẽn wa n yagda bihaza alhadith ne wala sõs-kãnga لأن القرآن يحدث نفس الإنسان بل القرآن سورة أدم أو يتحدث مع نفس المؤمن القرآن سورة أدم بيورا تهسيون تهلا زكا فهان كرما يواسي روند بلا فهان كرما فيري يواسي روند بلا donc وقت فا يتجدد مع المكان والزمان donc القرآن أريت ماريك دمي زينينغ همبي أهوام زمان نينغ لا وقت نينغ فاجيلي donc yaa rẽn kɩ tɩ masã Wẽnnaam yeta sanastadrijuhum a tõnd Wẽnnaam nan belgb lame tõnd na n belgb lame n yõk b yaa min haythu n yɩ rẽ ninga la ya'lamun bãmb sẽn ka mi ye tõnd na n belgb lame n yõk zĩig ninga bãmb sẽn ka mi ye donc wãnd yaa bũmb ninga sẽn sɩd yaa y belgre yaa belg yõk tɩ Wẽnd me sã n yaool n belg yamb n yõk yambã pa tar zĩig ninga sẽn leb n tõe n põs ye Wẽnd yetɩ wa umli lahum n na n yaoola b yũyã n na n wogla b yũyã n kõba wal imla'u huwa at-ta'akhkhuru fi umri al-insan b yeelame tɩ imla'a tʋlmã yaa bõe yaa b sẽn na n yaool ãdem-biig vɩɩmã t'a pa dũni n dɩk wakat woko tɩ ba wilg tɩ yaa bõe tɩ Wẽnnaam nonga soab ye yãmba ne sa wa umli lahum tõnd na n leb n wogla maam Wẽnnaam na n wogla b yũ n kõba inna kaidi bãng tɩ maam Wẽnnaam raba wa maam Wẽnnaam raba wa yaa matin a tara pãnga n leb n yaa kɛrenga n leb n pa tõe tɩ bõmb na n dag gile yase ye yaa bẽdg yam sẽn pa tõe n zʋʋga ye yãmba ne donc aya kãnga a yaa bũmb ninga t'a vẽnegdame n wilg tõndo tɩ bãng tɩ bõe tɩ vɩɩmã tɩ ned woo neda sẽn wa n kẽn dũni kãnga n yagsda alqur'ana tɩ Wẽnnaam sikd neema la a sikd laafɩ la a sikd rogem la a sikd sũ-noog gill la a sikd neemã gill n kõta d bãng tɩ wãnde yaa bũmb ning sẽn yaa belg yõ wãnde yaa bũmb ninga sẽn yaa belg yõk ne yãmba tɩ wãnde yaa bũmb ning sẽn yaa sɩd kɔ bala mikame tɩ aya rãmba waame n gom yel-kãngã yelle pa tek ka ye. Wẽnd yetɩ wa nablukum bisharri walkhayri fitna. Wa ilayna turja'un. Tõnd Wẽnnaam zabda yãmba ne neere wa sẽn na zabd yãmb ne Wẽnnaam ges wɛɛngẽ la tõnd Wẽnnaam nengre fãa gill b zĩiga tɩ neerã me la sẽn wilgdi laafɩ be be, paoong be be, rog n be be, saa niib be be, neemã be be, fãa gill bee beene wã yaa wẽnga me talem la bãase la yɩɩre la wala ware la rogem kaalem la zẽng sẽn pa rẽ fãa. Wẽnnaam zabda ãdem-biig ne yɛl-kãnga n na n gese a na n maana sugr bɩ ba pɛlengã na n yikame t'a yik moasã zũngi n bal b mi Wẽnnaam tʋʋm yɛsa yãmba. Donc yaa rẽ kete tɩ d yaame tɩ hadith waame n maga n yi nabiyaamã alayhi salatu wassalam nengẽ. Nabiyaam yeelame tɩ wẽ nabiyaam be tɩ ida raaytum alabda, yãmb sã n wa tʋg n yã yãmba, yãmb sã n wa tʋg n ya Wẽnnaam yãmba zĩm t'a yaa paga maa yaa wa t'a kɩɩsd Wẽnde, yasi llaha, a kɩɩsda Wẽnnaam n ket n be wẽn-kɩɩsgã zugu wakat fãa gilli tɩ Wẽnnaam ket n kiigd neema la Wẽnnaam sikd neema, sikd rogem, sikd raaga lokre, sikd laafɩ n sikd neema kõbg toor-toor la sõneg n yɛl n kõta wa huwa tɩ yẽ ned ning sẽn ket n za wẽ n ket n duumne wala wẽn-kɩɩsgã zugu. Nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeelame fa innama huwa stidraj, bãng tɩ yẽnda yaa belg yõk, yẽnda yaa bũmb ninga tɩ Wẽnnaam dat n belga yãmba n yõk t'a bilgr ya wa bõe. B yeelame tɩ ya wala fo sẽn dat noag n yõk n kʋʋm maneg n kõ sãana fo yaool n bao tɩ moasã n fẽega n yaool n maanda tɩ yaa kõ t'a wa fo yõka bal n be taagr n na n kõ sãana. Hada stidraj yõ yaa bũmb ning sẽn yaa belg yõk, a yaa bũmb ninga sẽn yaa belg yõke. Tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam basem na n karem Wẽnnaam ayɛra sẽn yeele sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tõnd Wẽnnaam na n tʋg n belg b lame n wa tʋg n yõkba zĩig ninga b sẽn pa tẽed wa, zĩig ninga b sẽn pʋd n pa tẽede. Donc yaa rẽ kɩ tɩ fo sãn kẽnd moasã tɩ Wẽnnaam sikd neemã wa fo n kẽng raag fãa lokdame fo pag rogdame, rogda fo sẽn date raagã lokdame, bũmb fãa marsdame, laafɩ wa ayo laafɩ yaa fo fũ goabga wakat fãa gilli fo sẽn dat fãa beeme tɩ yãmba me wakat fãa a ket n be wẽn-kɩɩsgo fo rũndã zamana fo tõe n yaa nina t'a sẽn kẽnda wala rãama a yũuda lame yooba a pa ginde ye misigsa a kelgdame sã n kʋbg toor-toore yẽ bee pʋgã tɩɩmã la bagrã la yel ning diinã sẽn gɩlg tɩ sãamda diinã yẽ bee yel bãmba pʋga ribaa wata kẽ n bõda n lime n tʋg n lim kokoe fãa za wẽ n yaool n maanda tɩ yaa woto nebã sẽn belgd b menga la nebã sẽn maan woto la tɩ Wẽnnaam ket n lokda raaga, tɩ Wẽnnaam yɛlgda laafɩ, tɩ Wẽnnaam lokda rogem, tɩ Wẽnnaam marse sẽn kẽ fãa paamdame tɩ fo me ne sẽn yaa ne Wẽnnaam yella yʋng la wĩnga fo yaool n pa tõe n paam ye. Nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeelame anna hada stidraj yõ ya bũmb ning sẽn yaa belg yõk, Wẽnnaam belgd b lame n yõk. Yaa rẽ n kete tɩ bãngd ba yetɩ yaa sɩd wa ya wa haditha yembra sẽn wa wa Wẽnnaam yeela ayɛra pʋgẽ yaa hakika tõnd yõka reng taoor dãmba bilba'sa'i wadarra la'allahum yadarra'un, tõnd Wẽnnaam yõk b la ne kãnkãĩ la keelem la ware la bãase la talemdo la peto la musib kõbg toor-toore sãn-sãndem ne yɩ sik n meng rãmba n lebs b meng Wẽnnaam meng sãn-sãn tɩ Wẽnnaam yaool n lebs neemã wã n kõba la Wẽnnaam sẽn wa n sik rẽ n kõb yaa la b wẽneg n sagl taab n yel yaa qad massa abaana ad-darra'u was-sarra maan sugr yaa n kell n tab n keelem tɩ keelem pa sɩng yãmb ye, war pa sɩng yãmba, bãas pa sɩng yãmba, tẽn-kũum pa sɩng yãmba, bõe-maan pa sɩng yãmba sõda woto wa n keng nebã pɩl tɩ b kell n tabd rʋbsã tũudum la b tabd wẽn-kɩɩsgã tʋʋm bala la b bas n gomda bala tɩ aye keelem tĩngã tõnd la woto la b yet wa b kell n segla taab n pa wẽn-kɩɩsga la zunubã pʋga. Donc Wẽnnaam yetɩ bõe walaqad akhadnahum bil'azabi fama stakanu lirabbihim wama yatadarra'un, hakika tõnd Wẽnnaam tõnd yõka reng taoor dãmba ne bõe ne non-kõbg toor-toor dũni kãnga n weeg b vɩɩmã n kẽngba n kẽngba n kẽngba tɩ b wa bãng tɩ yiib zĩig ka be n lebg wã Wẽnnaam nengẽ la ne rẽ fãa gilli fama stakanu lirabbihim wama yatadarra'un, b pa tʋl n sik b meng ne Wẽnde, b pa sak n gãneg b meng ne Wẽnnaam baa bilf ye. Wakat kãngã Wẽnnaam lemem la ne tooga la mik tɩ zarb kãng kell n kees b la weoogo yãmba ne la Wẽnnaam lebg wã ne zarba ninga to falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abawaba kulli shay. Wẽnd yetɩ wakat ninga b sẽn wa n yĩme tõnd b sẽn wa n tẽeb n togs bũmb ning tɩ b rɩk n tʋm ya diinã yɛla la bʋʋd rãmb la gaf rãmba la gɩlg tɩ b zoe zãaga falamma nasu ma dhukiru bih. Wakat ninga b sẽn wa n yĩime, bũmb n ninga b sẽn tẽeg n togs bãmb diinã pʋgã la rafarãmbã pʋg wa Wẽnd yetɩ a tɩ kengrã wat b pa tõog n targ tʋlla. Fatahna alayhim abwaba kulli shay, tõnd Wẽnnaam pak n kõb lame bũmb fãa gill rag noor, bũmb fãa gill rag noore la tã Wẽnnaam pak n kõba. Saa niidame n pa wãane, pagba rogdame, pa kiidi ay raaga lokdame, rũmsg rogdame, yaa sũ-noogo bee yaa walim ra yit yaa zulkri ra tã tɩ yaa doaaga tɩ bãmba rãmb na n be ka. Donc yaa neemã kobg toor-toore wakat kãng yaa fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu. Wẽnd yetɩ b wa n naaga taab mosã n dɩk tɩ zamana lebg fɛte, daar fãa ye férié, daar fãa ye cérémonie, daar fãa ye férié, daar fãa ye cérémonie, vɩɩmã lebga rem moasã tɩ rãambã yũud kaana tɩ pagba saoode tɩ b gete tɩ musique sẽn wẽede, vɩɩmã lebga woto tɩ arzãna lebg ka vɩɩmã Wẽnnaam yɛlla wa. Tõnd paka bũmb fãa gill n kõba hatta idha farihu bima utu, hat b wa tʋg n kidme ne bũmb n ninga b sẽn kõ bãmba wa. Yãmb kɩɩsa wẽnd tɩ b kẽng tɩ pa kõ yãmb ye, yãmb wa ket yãng kɩɩsga tɩ b sik neemã kãngã n kõ yãmba. Wẽnd yetɩ b sẽn wa n be yel-kãngã zug yaa akhadnahum baghta fa idha hum mublisun, la tõnd Wẽnnaam sẽn be b yõkre nan kell yõkb ne lingr yõkr sẽn yaa halakre n dɩk b fãa gilli. Yãmba yẽ ned sẽn kella n dɩ n tɛge n gomd yaare tɩ Wẽnnaam kõ a laafɩ n kõ a rogem n kõ a bũmb fãa t'a kɩɩsd Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sĩnd n geta saa tɩ yaa tɩta yel bal n paka tɩ yaa alhaal kãnga hal n tõe n yi n kẽng zĩig sẽn zare n tʋg n tʋm yel biido n lebgd tɩ musique sã yaa sẽn tĩngd bala, musique sẽn wa n wẽedẽ tɩ b yɩ Wẽnnaam yelle n maan tɩ dũni yaaka akhadnahum baghta la Wẽnnaam be mobil lebgre tɩ b na n sã alkiyom tɩ musique ket n wẽede wa yãmba ne fa ida hum mublisun. Wakat kãng bãmb wat n na n mang tɩ yaa belg yõk rẽ tɩ bãmb waaga b tẽeb gilli n yɩ Wẽnnaam yolgã bãngame tɩ yaa belg n yõk tɩ Wẽnd bas n na n pẽga menga ne sẽn tõe n belg yalem n yõk. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Donc Wẽnnaam pẽga meng wa tɩ Wẽnnaam na n wa la a kʋrg yaa wẽgem meng rãmb zãn kuidig tɩ bãmb me tɛk na n yɩɩbe yʋr kõn leb n pʋd dũni yaa yʋnoog ye. Wẽnd bas n na n pẽga menga ne sẽn tõe n gãneg rãmba n yõk ãdem-biisã ka bãng ye. Donc Wẽnd yaa sẽn wilgdi tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam bas n na n wilg bɩ d bãng moasã tɩ ãdem-biis sã n wa tog n dũum ne wẽn-kɩɩsgo tɩ Wẽnd yalgda lokre bɩ d bãng tɩ wã pa zu-noode, wã pa zu-noog ne yamba dɛ rall n fall yatadarak a modg n paama menga n lebg n dig n ba Wẽnde Wẽnd yarda n ba bũni Wẽnd sẽn dat la a yɩ Wẽnd sẽn ka rat sãn ta laafɩ la a yõor keta nuga wa illa a na n maana nimsa wala tahina mandam wakat ning nims sẽn pa na n leb n nafe ne wala yamba ye. Donc a yɛra yaa wilgdi anna igdaqa النعم مع الاستمرار على الكفر والمعاصي استدراج من الله تبارك وتعالى. Tɩ yamba sãn kell n kẽnd bala n dũum ne kɩf n la wẽn-kɩsg tʋʋm la zũnug tʋʋma tɩ Wẽnd ket n sik neemã ka tɛk n kõta n pa geel ne ye, bɩ d bãng tɩ wakat kãng ad yaa belg n yõk yẽ Wẽnnaam nengẽ. Wẽnnaam naam yaa wagle a nan leb n zẽkame. A yɛla yaa sẽn wilgd yɛsa tɩ wala ned sãn yaa kɩfre b sãn wogenda yõore pa zu-noog ne ye, kɩfr yẽ woglem pa zu-noog ne ye ne sẽn mik tɩ b yeelame tɩ wa umli lahu mam Wẽnnaam bogenda b yõ ya m yaoola b la vɩɩm pʋgã tɩ b be beene n vɩ n maanda b sãn date la pa wilg tɩ Wẽnnaam data lame. Donc yõ woglem pa wilgdi tɩ Wẽnnaam nonga neda, yõ koeelem pa wilgdi tɩ Wẽnnaam kise ned ye la abadan. Wilgem tɩ ned fãa gil waa dũni kãnga tɩ bũmb fãa yaa sẽn mag n yaa sẽn pʋɩ yãmba ne. Donc fãa gil yaa yõora woglem a tara wakate, tara yʋʋma n tar kiugu n tar lɛɛra tar seconde dãmba. Donc a zalika rɩtl yaa boto, yũub yaa boto, laafɩ yaa boto, paoong yaa boto, kongr yaa boto. Donc yaa rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam yeele t'a wa umli lahum mam Wẽnnaam wogenda b yũ ya n bas vɩɩm pʋg tɩ b rɩk wakat woko la pa wilg tɩ mam Wẽnnaam nong b la m koe inna kaidi matin mam Wẽnnaam raba wa ada yaa kɛgenga a tara kãnga yãmb pa tɩ n gil n basa wa. Ya rẽ n kɩ tɩ Wẽnnaam yeele wa kazalika akhdu rabbika ida akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Boto bala soaba Wẽnnaam sã na yõk wala galo tẽng rãmba Wẽnd sã wa na n tʋg n yõk wẽg n meng rãmba la galo tẽng rãmba Wẽnd belgda lame wa tʋg n yõkba yõkr sẽn yaa kãenkãe a sã wa tʋg n yõk galo tẽng rãmb wɛ a da yõkra yaa kãenkãe yãmba ne. Ya rẽ kɩ tɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeela bãmb sẽn maneg pʋga inna allaha la yumli lilzalimi hatta ida akhadahu lam yuflithu. Bãng tɩ Wẽnnaam yaoonda wẽgda n yaoola t'a wẽg neba, wẽg neba, wẽg neba hatta tɩ Wẽnnaam na wa tʋg n yõka ra ninga wa b yeelame t'a pa na n tol n fãa ye. Inna rabbaka labilmirsad. Da mane ara soaba Wẽnnaam ada bel kɛgeng soaba, Wẽnnaam yaa bel kɛgenga t'a sã n mede yamba tõe n gil ye, yamba tar sor n tõe n gil Wẽnnaam belg ye. Donc yaa yẽ n kɩt mosã tɩ d yã wala aya rãngã, Suratu Ali Imran. Wẽnnaam yeel beene: wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayrun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Neb nins sẽn kiflba ra wa tog n tẽeda tɩ tõnd Wẽnnaam wogenda b yẽ yaa n da sõm neb ye. Min goma bɩ wa vẽenega neb nins sẽn yaa b kifl-dãmbã ra wa tog n tẽeda tɩ tõnd Wẽnnaam wogenda b yẽ n da sõm neb ye. Innama numli lahum liyazdadu ithma. Tõnd Wẽnnaam wogenda b yẽ bõe yĩng tɩ b nan paas zũnug tʋʋma noog sẽn yaa no-zabrg leb n be neba wal kɩyom daare yãmba ne. Donc yaa rẽ n ket hadith waame b sẽn sok nabiyaamã alayhi salatu wassalam tɩ nebã soka ãn n tog n yɩd neere. Nebã sok yaa ãn n tog n yɩd neere, t'a yet nebã sẽn tog n yɩd neere: man tala umruhu wa hasuna amalu. Ya ned ning yõor sẽn yɩ wʋk yaa t'a manega tʋʋm wa. Fo yõorã sã n yɩ wʋk, fo maneg tʋʋma yõ soab n tɩ yɩd nebã ne yel-sõma la neere. Tɩ b leb n sok n ges yeela nebã gilli ãn n tog n yɩd wẽnga, tɩ b yetɩ wẽ n tɩ yɩda wẽnga: man tala umruhu wa saa amalu. Ya ned ning yõor sẽn yɩ woko t'a yaool n wẽnga tʋʋma. Donc tʋʋma sã n wẽngdba, fo yõora yaa yʋʋm koabga koabg la zaka pii la zaka wilgẽ, fo bugmã na n yɩɩga neba, fo sɩbgra la fo nintãmã la fo nimsã na n yɩga neba alkiyom baare. Donc yaa rẽ n ket Wẽnnaam yeele: wa umli lahum, mam Wẽnnaam yaoond b yẽ woglmã wogend b yẽ n kõtba. Inna kaidi, bãng tɩ mam Wẽnnaam raba wa matin, a yaa bũmb ning sẽn yaa kɛgeng n tar pãnga tɩ ãdem-bi pa tõe n gile ye. Naam, tɩ Wẽnnaam bas n na n soka nabiyaamã alayhi salatu wassalam la yɛlla fo sẽn yʋng la wĩntoogo n boond neba tɩ b wa Wẽnnaam diinẽ wã yaa am tasaluhum ajara, bɩ yalla fo kosa neba wala kewre Wẽnnaam diinã taasg zugu n boond neb tɩ b wa kẽ arzãn dɩkɛ tɩ yaa gĩig yaa gĩig ya fo baoodame tɩ b wa yao ligd la fo ka baood neba tɩ b wa ya ligd wa. Am tasaluhum, bɩ yalla fo kota neba ajaran, kewre ala iblag da'wa, Wẽnnaam diinã taasg zugu fo kota kewr la fahum tɩ sãnda yɩs tɩ kewra tɩ taasg yɩ sabab mosã tɩ lebg sãm n dog bãmba fahum tɩ bãmb yaa min magramin, b yɩ wala sãm kẽenga muthqalun n zɩsg bãmb zãn kuidge tɩ pa le tõe n kelg Wẽnnaam yella la sak bɩ yaa sãmda yĩng bɩ yaa sãmb me la sãn ka be wa da mane. Yaa rẽ n ket Wẽnnaam am tasaluhum, bɩ yalla yãmb kot-b lame, fo nabiyaamã alayhi salatu wassalam fo kot-b lame yaa ajaran, kewre la yaooda ne Wẽnnaam diinã taasg bɩ aye. Tɩ jawaaba yaa bõe? Ayo nabiyaamã alayhi salatu wassalam tɩ nabiyaam dãmb sẽn loog fãa gilli alayhim salatu wassalam b baa yembd pa tol n kos kewre Wẽnnaam diinã taasg ye. D sãn ges Suratu Shuara, nabi Nuh yeelame yaa wama asalukum alayhi min ajr, da bãne in ajriya illa ala rabbil alamin, n pa kot yãmb kewr mam taasgã pʋgẽ ye, mam kewrã pa yɩ rãndame t'a bee bõn-naansa bũmb soaba. Kadhalika nabi Hud yeelame wama asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Nabi Salih yeelame wama asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Nabi Shuaib yeelame wama asalukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. D sãn ges nabi kazalika, d sãn ges nabi Musa ma zẽng sẽn pa rẽ fãa gilli nabiyaam dãmbã gilli wʋsg fãa yeelame tɩ bãmba kos keoor wa, bãmba kos keoore Wẽnnaam diinã taasg ye. Wilgem tɩ yaa Wẽnnaam yĩng bala la bãmb wa n dat yaooda Wẽnnaam nengẽ. Donc yaa rẽ n ket Wẽnnaam am tasaluhum, bɩ yalla yãmb kõt-b la bɩ fo nabiyaamã alayhi salatu wassalam fo kõt-b lame yaa ajaran, keoore fahum tɩ bãmba min magramin n yɩ wala sãm kẽenga muthqalun n zɩsg bãmba, bɩ yaa sãm sẽn zɩsg bãmba n be ne bãmba yãmba ne. Tɩ wãnde yaa bũmb ning sẽn wilgd n masã tɩ Wẽnnaam dĩinã pʋga la tasawuma fi da'wati ila Allahi tabaraka wa taala, sagb ka be Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Yãmb sẽn na n sar taaba wala qiyam layla fo ma rat limam t'a wa pʋʋs-fo t'a yetɩ teegr sẽn be be sãn bad reng n sĩnd sare yɛɛ fo na n yaoo wãna t'a yeele fo me ges tɩ sãn sa m na n kõ fo me yelgo la m kõ fo tus pisid la tɩ way rɩɩmam tẽngã ka la n paama 250 000 an ka d sar tɩ sarba t'a woto pa na n tõog ye. Fa'lam ayuha alqari annahu la tasawuma fi kitabillah. Sãn mikame tɩ ya woto fo ma alquran karen-biiga. Fo ned ning Wẽnd sẽn welge n kõ alqur'an kãngã n wa fo dũni kãngã n tõe n le wa fo ne alkiyom daare bɩs bãng tɩ alqur'ana pa tõe n dɩk n sa dũni kãngã ye a yɩɩda rẽnda la bãne. Donc yaa sẽn wilgd masã tɩ Wẽnnaam diinã zem tɩ yaa da'wa n yaa boolgo zem tɩ yaa zẽng sẽn pa rẽn t'a tõk ne diinã yɛla sal taab ka be kɔ la sõng taab me n be be la sõmba ne neb nins me n wa n tog n dɩk bõ Wẽnnaam diinã yelle ned t'a na n tʋma bɩ yãmb me kõ bũmb ninga ma yugatti takalifa hayati bõe ning sẽn na n kuvri a vɩɩmã dépense rãmbã kɔ la yãmb me ra wa rɩka ba tɩ Koran karen-wiib bala n maan tɩ kẽnd yaa garib bala n ka tõe n maneg meng yelle yẽ me yaa bũmb ninga t'a pa waoogd alqur'ana pa waoogd yãmba pa waoogd lislaoongã diinã ye. Kadalika aya ra gomame fahum min magram tɩ bãmb yaa neb sẽn be wala sam zulunga bee sam zulunga tɩ sam yaa magram yaa sam fo sẽn na n di n pa leb n tõe n yao teeb me ka leb me tɩ f na n yao ye. Ya rẽn kɩta hadis wa Bukhari nabiyama alayhi salatu wassalam da yimta sãn pʋs magribinsa la sẽn yet yaa allahumma inni a'udhu bika min al-maghrami, allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghram. Wẽnnaam kota fo tʋʋm wo tʋʋm sẽn na n pee maam n kẽes zũnug pʋga la m kot fo yɩɩr wa yɩɩre n na n pee maam n kẽes sãmbɛd pʋga fo fãa ya nabiyaamã alayhi salatu wassalam n dag n yɩ n kot Wẽnnaam naam tɩ Wẽnnaam le pʋgl n sok n gese am indahum alghaybu bɩ yalla yel-soaandi n be bãmb nengẽ bɩ yalla yel-soaandi n be bãmb nengẽ tɩ bãmb mi sẽn solge n dat n yetɩ fo ka tɩ n tʋʋm bɩ ka nabiyaam bɩ fahum yaktubun tɩ bãmb golgda f tara yel-soaandi minim bɩ ya bõe la sẽn yagsd alqur'an tara yel-soaandi wato bɩ f tara yel-soaandi neb sẽn wat n togd bãmb tɩ yaa sɩda n yagsd nabiyaamã alayhi salatu wassalam am indahum alghayb bɩ yalla yel-soaandi minim n be bãmb nengẽ ãd mi be wala ka mi yel-soaandi la tɩ aya ya bũmb ning sẽn wilgdi tɩ f riga yel-soaandi minim n yi bõn-naandsã nengẽ b riga yel-soaandi minim n yi bõn-naandsã nengẽ. Donc yaa rẽn kete tɩ d na n yaame tɩ Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋga a yeelame qul la ya'lamu man fi lsamawati walardi alghayba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Yeel poorẽ dãmba a ned ka tõe n bãng yel-soaandi sẽn be saase la tɩ n paoor zugu rãmb lame tɩ yaa Wẽnda ye bala ad nebã bod n pa mi ya dũni sẽn na n yik ra ning mengã bõn-naaneg baa ye ka mi wa bab dũni kẽenga fo meng sẽn na n yi dũni wã ra a ninga wa fo meng ka tara kibar wa ya bãna. Donc sãn mikame tɩ yaa botone ka a yɛla la sẽn kell n kẽngd kaane tɩ bõn-naaneg baa yembre ka tol n mi yel-soaand ye. Yaa rẽ n ket tɩ Wẽnnaam yeele am indahum alghayb bɩ yalla yel-soaandi n be bãmb ninga yel-soaandi minim la b tar bɩ fahum tɩ bãmb yaa yaktubun tɩ b gʋlsd b yel-soaandi wa tɩ wãnda yaa bũmb ninga sẽn dig n zã ãdem-biiga bala ka tõe n wa tog n paame wala yel-kãnga ye. Naam kazalika tɩ Wẽnnaam pʋgl ayɛr n na n yeele fasbir sãn mikame tɩ sẽn loogã ka boto ye fo ka kosb keoor la n na n tas Wẽnnaam diinɛ lebg sam kẽeng n zɩlg bãmb zãn kuds ye fo pa leb n yɩ neb ninsi n tar yel-soaandi n tõe n bãng yel-soaandi wa fo nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn bãngda wa Wẽnd yetɩ fasbir maan sugri tar sugri baas sugri yaa lihukmi rabbik ne soaba Wẽnnaam bʋʋda maan sugri ne soaba Wẽnnaam bʋʋda wala takun la ra wa yɩ ka sahibi lhuti wala zĩig fo soabe fo nabiyaamã alayhi salatu wassalam ra wa tʋg n yɩ wa zĩig fo soabe id wakat ning yaa naada a sẽn wa n togl n boole a sẽn wa n moon n boole wa huwa b sẽn wa n togl n boala rẽ tɩ yẽnda makdum a yaa sẽn pid gẽeg gilli a wukame zĩna gẽega sãn mikame tɩ yaa boto fo nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fo rag n ye fo ra wa yɩ wa nin-kãngã soab ye fo ra wa yɩ wa nin-kãngã soab ye yãmba ne tɩ Wẽnd yeele lawla lati an tadarakahu ni'ma la tɩ sãn ka neema n paam yẽnda min rabbi n yɩ soaba Wẽnnaam nengẽ lanubida b naan n loaba yaa bil'arai zɩ-pɩ-ndaagẽ wã zĩifa la n wʋka lame n lob yaa zĩ-pɩ-ndaagẽ wã wa huwa mazmum tɩ yẽnda yaa ned ning b sẽn sãbsa soaba yãmba ne fajtabahu rabbuh tɩ soaba Wẽnnaam na n tũus moasã fajaalahu n yaool n maana yaa min asalihin t'a yɩ nin-sõma pʋga ya nabiyaam dãmba leb n yaa tẽn-tʋʋmba leb n yaa Wẽnnaam walimba yãmba ne. Donc aya yɛla yeelame tɩ fasbir. Maan sugri la f paas sugri tɩ b sã n yetɩ sugr la arabiim ya bõe? الصبر في اللغة الحبس والمنع. B yeelame tɩ yaa fo sẽn na n pĩnd f menga la gɩd f meng wa la yigd kɩf lame tɩ bõe لولا أن صبرنا عليها sãn ka tɩ sẽn maan sugr pĩnd meng yaa n na n tũ rʋʋsa yaa Mohamad عليه الصلاة والسلام a naan n mensa tõnd wa yãmba ne. Donc yaa rẽ yẽ tɩ wẽnd yetɩ فاصبر maan sugr yaa لحكم ربك ne soaba Wẽnnaam buuda tɩ ayɛra yaa sẽn wilgdẽ tɩ lislaam sõma yɩ sugr soaba, lislaam sõma yɩ ned ninga n na n yɩ sugr soaba la a paas sugri la a rɩk sugr fũ wa bg n yelg wakat fãa. Bala sẽn gom sugra, sugra yaa nenga tãabo صبر fo na n maana sugri على طاعة الله ne Wẽnnaam tʋʋlem wala m reera maan sugr n leta manega a yaa sugr wa pʋʋs tɩ manege, yãk zag tɩ manege, higim tɩ manege, non-loe tɩ manege, maan shahada yi lagm n tar yɛla wã fãa tɩ le bũn n sugr yel wa. Donc فالمؤمن يصبر على طاعة الله. Donc ned sẽn yaa mumina yẽ me na maan n sugri ne Wẽnnaam tʋʋlmã na lem paas yiibu صبر عن معصية الله fo na leb maana sugri n yi wala wẽn-kɩɩsga bas yooba, bas jirimbeeda, bas pʋg-yagba, bas ribaa bas wɩdga, bas tẽn-kã-wẽera, bas bũmb wa bũmb Wẽnnaam n gɩdge wã fãa gɩd ya bõe ning sẽn yaa sugr yelle na leb n paas bõe wala tãabo صبر على أقدار الله المؤلمة. Yãmba na n leb n maana sugr n deege wẽnd sẽn wa n kʋrd yel nens ya yel-kʋda tɩ wa tɩ yembr yem me zombd yãmba tɩ zabdẽ tɩ yaa tɩ pa nana ye. Yãmba na n maana sugri n dee wala yel bãmba fãa gilli, n dee wala yel bãmba fãa gilli. Donc yaa rẽ kɩ tɩ b yeele فاصبر maan sugr yaa لحكم ربك ne soaba Wẽnnaam buuda. Wẽnd n botɩ fo yaa nabiyaamã, n botɩ fo bãmba yaa sahabse, n botɩ bãmba me yaa tõtba, tɩ bãmba yaa wẽnnaam fɛgse, tɩ bãmba leb n yaa beeba. فاصبر لحكم ربك fo me maan sugr yaa n yaa n dee yaa ne soaba Wẽnnaam buuda. A yɛra kõnta tõnd nafa lislaam yɩ sugr soaba a yɩ sulg n dee yaa لأحكام الله سبحانه وتعالى ne Wẽnnaam buud rãmbã fãa gilli. كذلك tɩ Wẽnnaam dɩk bilgr n yeel yaa ولا تكن fo nabiyama عليه الصلاة والسلام fo ra wa yɩ yaa كصاحب الحوت wala zĩifa soab ye tɩ zĩifa soab ye ãna Nabiyullah Yunus ibn Matta عليه السلام ya Nabi Yunus n yaa Matta biiga. Wẽnnaam tɩ lagla bɩ a yĩnga Nabi Yunusi a yɩ nabiyaam dãmb pʋg la tẽn-tʋʋmã la beelame tɩ Wẽnnaam talla wakat n zĩnd tɩ Wẽnnaam sãbsa wa pa yetɩ Wẽnnaam sãbsa la vɩɩmã gill ye, lakin في وقت من الأوقات wakat n zĩnd vɩɩm pʋg tɩ Wẽnnaam sãbsa n yetɩ fo pa tall sugr kɔ, fo pa yɩ sugr soab ye, fo ya sũ-to neda, fo yaa gẽeg soaba a sũur zĩime n wuki tɩ b yetɩ sababa yaa bõe tɩ Wẽnnaam yetɩ ولا تكن fo nabiyama عليه الصلاة والسلام ra wa yɩ كصاحب الحوت wala zĩifa soaba إذ wakat ninga نادى a sẽn wa n boole. Yãmba ne wakat ninga yẽ meng sẽn wa n boole maa wakat ninga sẽn wa n boala وهو مكظوم tɩ yẽ yaa ned sẽn wuk n pid ne gẽega. Donc wilgdame tɩ Nabi Yunus عليه السلام d mim tɩ Wẽnnaam tʋma lame tẽng sẽn be Iraq tɩ boond tɩ Ninawa. Wẽnnaam yel سورة الأنبياء وذا النون إذ ذهب مغاضبا yãmb ne فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Yãmb ne donc wilgdame Nabi Yunus wẽnd sẽn wa n tʋma t'a tẽng ning sẽn boond tɩ Ninawa tɩ tẽngã keta rũndã sẽn be Iraq t'a loogame tɩ yaa gẽeg tɩ yaa sũ-toogo n tara la bee boom wa rẽn tɩ wa asar tɩ Ibn Abbas nengẽ Wẽnnaam ye soab yĩnga Nabi Yunus Wẽnnaam tʋma lame t'a kẽng n tog n taas Ninawa rãmba Wẽnnaam diinã la na n tɩ yaga mogre, a na n tɩ yaga mogre n tog n taas Wẽnnaam diinã la sẽn na n bɩ mogrã masã sãn dagra woto a zãa paga t'a leb n zãag wala biiga tɩ b yeta sẽn tar kẽna a sẽn wa n seka a na n pɩɩ kooma la b yetɩ koomã rɩ bõe, koomã rɩ wala paga, koomã looga ne paga baa fɩ pa kell ye ge kõ wĩire sẽn wa pãng ninga wa ne bãmb sẽn gat taaba tɩ sarga wa rɩk bãmba koomã looga ne paga pa leb n paam paga la t'a leb n pɩʋ koomã tɩ yaams la sũ-sãam tara pagã sẽn pa koomã loogr poore tɩ yeta na n zĩnd n vʋʋs tɩ sũ-sug rɩka a yetɩ wakat kãngã bõe n le maana tɩ b yetɩ soaas bɩ yakat n wa n dɩk biiga. Donc t'a lebga yembre t'a leb n yik n sãag n dabd tẽngẽ wã n na n tɩ taas Wẽnnaam dĩnã niina wa n dat tɩ tẽngã rãmb tõdg n na n loaba kuga. Yãmba ne la sũur pʋʋsd yetɩ ay yẽ paka yãmb wa yãmb sãn tɩ lg n tɩ ke bugmã yẽ paka maam la. Yãmba ne mi tɩ sã tõnd gesgo Nabi Yunus عليه السلام a tara bʋʋm wa bala yi beoogẽ tɩ koom rɩ paga. Midi wakat bɩ ka tɩ soaas yõke n wata tɩ bãmba tõdg n le gom-gom yʋʋr n dat n loog fo ãnd wala basb wa wakat kãnga la a wilg tɩ bõe la Wẽnnaam yetɩ bõe wala takun fo nabiyaamã alayhi salatu wasalam ra wa tʋg n yɩ ka sahibi lhuti wala zĩig fo soab ye. Bala yẽ sõm n yɩ nabiyaamã, yẽ sõm n yɩ sugr soaba, yẽ yaa nabiyaamã. Nabiyaam ninsaal sugr pa ye sã tõnd ninsaala tõnd tẽn kõ la boom la nabiyaam dãmb loogã yel bãmba yaa rẽ n kɩt tɩ yaaba Adam wa bãngdb sẽn yeta pa yɩ nabiyaam ya bõe walaqad ahidna ila Adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Wẽnnaam yela suratu Taha bãmb pʋl malika pʋlg nem yaaba Adam t'a pa tõog n yẽl sẽn yĩm wa la pa tõog n tar loe tabg ye, la pa tar tab n zĩig ye, pa tar loe n wã sɩr ye yel woto ye. Yãmba ne yẽ yaa bʋgsg n kelgd nebã fãa. Donc yaa rẽ n kɩt masã tɩ nabiyaam dãmb soka Wẽnnaam yãka nabiyaam dãmbã nu n boond tɩ ulul azmi. Yãmba ne fasbir kama sabara ulul azmi. Wẽnnaam yeela suratul Ahqaf baasg wã fo nabiyaam paas sugr la tar sugri wa nabiyaam dãmb nins n yaa liim n tagdo ya bãng wã bɛda n yaa loe tagem sagemba. Yãmba ne tɩ bãmb me la Wẽnnaam sẽn sob a yiibu a yɛla yembra sẽn wa suratu Ashura tɩ yembra leb n wa wala suratu kazalika Al Ahzab tɩ wãnda yaa sẽn wilgd masã tɩ kaan wa Wẽnnaam sifa nabiyaamã alayhi salatu wassalam la a leb n gɩdga yetɩ wala takun fo nabiyaam la wa yɩ ka sahibi lhuti wala zĩig fo soab wa tɩ ka sã n gese. Walillahi alhikmatu albaliga. Wẽnnaam yaa soab ninga n gãlgd bũmb fãa zĩiga. Wẽnd ka bot nabiyaamã yʋrka ye a goma zĩig fo yella ba la b mii soaba nebã fãa mi pʋgã yãnga yʋlla n boonda yaaba tɩ wãnda yaa bũni hiya tasattur ala ibadillah yaa bũmb ning sẽn yaa ludbu ne Wẽnnaam yemsa. Bal Nabi Yunus pa kell n pa yel-kãngã pʋgẽ ye. Nabi Yunus alayhi salam a pa kell n pa yel-kãngã pʋgẽ. Bala Wẽnnaam deega tuubugu ayat fajtabahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin. Donc Wẽnnaam tũun solame n yãka mosã n lagem nin-sõma sʋk ne nabiyaam dãmba la tẽn tʋʋmba. Yãmba ne id wakat ning yaa naada a sẽn wa n tool n moon n bool a bool ãna yaa Wẽnnaam la a bool wa a boola Wẽnde dõngã zĩnda beene tɩ malɛk rãmb wa tẽegã ne Wẽnnaam yelle wakat kãngã pa yetɩ yĩmã Wẽnnaam yela wa la sũ-toogã sẽn tara wa wakat kãngã wa huwa makdum tɩ yẽnda yaa sẽn kell n pid ne gẽega wukame n pid ne gẽega. Nabiyaam yaool n tõm n tara sugri n deeg wala yel bãmba tɩ Wẽnd bas yetɩ laula la tɩ an tadarakahu la tɩ sãn ka sẽn paama lame yaa ni'matun neema la yʋlsg yaa min rabbi n yɩɩsga Wẽnnaam ninge la nubida bil'ara b naana n lobga lame n wʋka n lobe wen-vɩɩgẽ wã yaa wa huwa mazmum tɩ yẽnda yaa ned ning b sẽn sãbsa soaba la mikame tɩ sãmsga pa rʋʋga ye. Rẽn kɩ tɩ Wẽnnaam yaa suratu Safat falawla annahu kana min almusabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. La tɩ sãn ka nabi Yunus n yi Wẽnnaam yembs ninsi n yɩlgd Wẽnnaam yʋʋra wakat fãa wã tɩ Imam Qatada dũndiab Sadusi Wẽnnaam yẽ soab ya yĩnga ay la tɩ nabi Yunus alayhi salam Wẽnnaam yeelame tɩ la tɩ sãn ka sẽn yi n da lagem neb nins n da reng n bãng Wẽnde n mi Wẽnde n waoog Wẽnde n tẽegd Wẽnd yelle maan zikre a sẽn wa n be yir n tar laafɩ n be neemã zugu t'a be kẽelem tɩ Wẽnd lebg n dɩka sẽn tũ neemã wakat n na n doala wa la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun a na n pa zĩig fo pʋgẽ beene hal n tʋg n tãag bark n na n fʋʋs la kaan wã Wẽnnaam yeelame la nubida b naan n loaba. Yãmba ne bil ara wal ara'u wilgem tɩ yaa wen-vɩɩgo almakan alfasih ya vɩɩsẽ ya vɩ-yalnga n be wala koom noor wa ko zĩ-peelle b naan n loaba la beene wa huwa madmum t'a yaa ned ning sẽn sãbsa soaba. Yãmba ne fajtabahu rabbuhu tɩ soaba Wẽnnaam na n tũusa yaa n welga masã faja'alahu min as-salihin n maana masã t'a lagem neb nins sẽn yaa nin-sõma tɩ aya ra yaa sẽn wilgd masã tɩ lesda n ba sõm n fasem yaa أن هناك لا أنه لا يجوز آية ولد أنها أو أنه لا يجوز التفاضل بين الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. فصم تبنا وتغم ولا يدلم إن النبي عندما نسوكو باهم ميكم تونا ميغب لنتابا بل يا حديث و النبي عليه الصلاة والسلام يبين لا ينبغي لأحد أن يقول أنا خير من يونس بن متى. نبي يتبين فصم نندا توتو يسنور يل تمام نبي عليه الصلاة والسلام صمبي يي نبي يونس يا متى بي ويا حديث ومن وإمام بخاري يسي donc nabi ya men gidagmo tɩ zĩ-kãngã bãngdbã rat n kõ vẽenem n wilgi tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam yele. La tufadiluni ala al-anbiya, da rɩk maam nabiyaam n sõog la mi nabiyaam dãmbã taaba. Mam yaa pag bii wa bãmba la baade mam yaa yaoolem tõe n tʋʋma yãmba ne gomda yaa sẽn wilg moasã annahu tawaduun minhu sallallahu alayhi wa sallam, tɩ gomda yaa sẽn yaa sik n meng gomde n yɩ nabiyaamã alayhi salatu wassalam nengẽ. Wa illa nabiyam dãmb yɩɩda taaba, nabiyam dãmb yɩɩda taaba. Bala Wẽnnaam yeela surat albaqara: tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Wã tɩ n tʋʋm ba zãma la woto tõnd Wẽnnaam yɩɩga sãnda tɩ b yɩɩd sãnda wa bɩ sẽn yɩ pʋgẽ Wẽnnaam sẽn gom ne vẽenega yãmba ne kazalika Wẽnd leb n maan tɩ b sãnda leb n yɩɩd sãnda. Donc Wẽnde yaa sẽn wilgdi vẽenega tɩ nabiyaam dãmbã yɩɩda taaba tɩ n tʋʋm me b leb n yɩɩda taab wa tɩ n tʋʋmba leb n yɩɩda taaba. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Wẽnnaam yeela tɩ yõka nabi Ibrahim t'a yaa Wẽnnaam zoa menga yãmba ne la Wẽnde fãa yaa sẽn wilg ya Ibrahim me n paam ne wa yãmba ne la ne fãa gilli nabiyaamã alayhi salatu wasalam sike menga n yeere ra rɩk maam nabiyaam n yɩɩga nabi Yunus n yaa tabi ye tɩ tõnd fãa gilli d yaa nabiyaam dãmba yaa wamda ye koom. Kazalika wẽm sãnda leka gom kãngã n wilgi tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam n gilge tɩ b ra yɩ bãmb nabiyaam dãmbã ne taaba tɩ yaa sẽn wilgi tɩ yaa wakat ninga qabla an ya'lama an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam annahu afdalu al-anbiya to tɩ nabiyaam meng nan ka bãng tɩ yẽ yɩɩd nabiyaam dãmb gil Wẽnnaam nengẽ ye yãmba ne la Wẽnd sẽn wa n sik ayɛre maa sik wala bũmb ning ya hadis la vẽenem wahyu t'a paam vẽenem sẽn yɩɩda nabiyaam dãmba a pa leb n gɩdg ye tɩ sãnda yeele a gɩdgame tɩ ba rɩk maam n yɩɩ nabiyaam dãmbã taaba sã no-koɛɛm wẽeb zĩiga sã n no-koɛɛm wẽeb zĩig wa hadis ning wa Bukhari wa alislaama ne yahuda wã wẽ no-koɛɛm tɩ yahuda yetɩ wallazi safa Musa ala alalamin, Wẽnd soab ning n t'a tũus nabi Musa t'a yɩ zamaana gilli lislaamã bee pɛk ningẽ yetɩ wallazi safa Muhammadan ala alalamin tɩ raaga na n kaoog mosã tɩ yella kẽng nabiyaamã alayhi salatu wassalam nengẽ t'a zẽ koɛɛg n yeel yaa la tufadiluni bayna alambiya rũndã tɛka neda wa rɩk maam nabiyaamã alayhi salatu wassalam n na n sõog nabiyaam dãmb sẽn ket gill ye maam ne fãa gill yãmã biisi d ma rãmba tõnd saamba yaa yɩ ya ma rãmba ya toor-toore ya shari rãmba n ya toor-toore. Donc koɛɛ-koɛɛ bala pa sõm ne lislaam t'a wa tog n kẽ beene n na n paoog wa nabi Yunus ye. Bala fo sãn paoog nabi Yunus fo paoog ne nabiyaam dãmbã gilli hal n sãag n paoog tõnd nabiyaamã Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wẽnnaam yeelame tɩ amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Donc wẽnd yaa sẽn tɩ lislaambã la yeela woto. Donc tõnd ra welg tẽn tʋʋmba n kõ sãnda la d yags sãnda la d rod sãnda wala rod yoor kɔ aa wãnde yaa sẽn wilgd fãa gilli lislaamã yaa loɛɛg sẽn pidi a dĩinã yaa sẽn pidi a weemsã fãa gilli. Kazalika n na n leb n paas beene ayɛra yaa sẽn wilgdi tɩ bõn-nandg baa yɩ wẽnd pa tõe n seka menga n yɩ Wẽnnaam neemã wa rigb ye a Wẽnnaam yeela ka tɩ laula an tadarakahu ni'matun min rabbi lanubida bil'arai wa huwa madmum la tɩ sãn ka tar soaba neema sãn ka soaba neema sẽn wa n tog n paama fãa ala b naan n loaba la wẽn-vɩɩgẽ wã t'a yaa ned ning b sẽn sãbsa soaba tɩ wãnde yaa sẽn wilgd masã a tɩ ned fãa gill pa tõe n seka menga n yɩ wala Wẽnnaam neema abadan. D yaame tɩ wala nabi Ayub alayhi salam hadis wa Bukhari nabi Ayub ra yɩɩme n da sor koom uryanan sor zaaba wa hadis wa Bukhari la yeta sẽn sooda a wa n yã soore soor sẽn yɩgd sẽn yaa sãnem soore n yagl wala zĩig ninga sẽn soore la rag zugu t'a yeta na n dɩga t'a yik n lebka t'a yeta na n dɩga. Donc nabi Ayub n wa n na n bãng yẽ fõ n yɩ n bala n digd sʋʋra zaaba la Wẽnnaam boola yaa ya Ayubu yaa fo nabiyaam sõnga Ayuba mam Wẽnnaam ba sek fo n kõ fo neema n yɩ sʋʋr kãngã rigbo la a yeel yaa yam soaba rĩnge maamã yam sẽn yaa miskiina m tõe n sek n meng yɩ Wẽnnaam yɩɩdlem yẽ me bãnga lekr wa yẽ me bãnga lekre yãmba ne dee tɩ yaa sɩda bõn-naaneg baa sẽn yaa to-to ya ayuha nnasu antum alfuqarau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alhamid. Donc wilgdame ned fãa ba yɩɩdlem n be Wẽnnaam nengã wã. Kazalika leb n paasde ya wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeela doa pʋga wala yanfau dha ljaddi minka aljadd tɩ ba tõe n sek n menga n yɩ fo nabiyaamã alayhi n yɩ fo Wẽnnaam yɩɩdlmã bõn-naandg baa yɩ fo Wẽnnaam sẽn wa n kõ yɩɩdlem ning ye yãmba ne d na n wa tʋg n baas yaoolem yaa bõe ayɛra wilgdame tɩ Wẽnnaam yeelame fajtabahu rabbuh soab Wẽnnaam meng n tũus nabi Yunus alayhi salam faja'alahu min as-salihin ma t'a yɩ nin-sõma pʋgã tɩ wãnde yaa sẽn wilgdi. أن الرسالة والنبوة اصطفاء واجتباء من الله سبحانه وتعالى. Yaa bãng tɩ tɩ n tʋm hulma la nabiyaamdmã ada ka rogem yelle, a ka buud yelle, ka soor yelle, ka tẽng n biilem, ka faad rɩkre, yaa bõe ning sẽn yaa tũusgo n leb n yaa welgre, n leb n yaa bakre n yɩ Wẽnnaam nengẽ, tɩ Wẽnnaam welgd n kõtẽ. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb la soab ninga n tũusdẽ n yɩ wala malɛk rãmb pʋga la adem kam pʋg tɩ n tʋʋmba. الله أعلم حيث يجعل رسالته. Wẽnd me zĩig ninga sẽn na n ninga tɩ n tʋmslmã. Donc yẽnda yaa bũmb ninga sẽn yaa tũusg yelle n leb n be beene tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna tũus neer n kõdo, Wẽnna bʋ neer n kõdo, Wẽnna kõd neer n kõdo, Wẽnna yaafr zunuuba, Wẽnna reegd fãa gil tuubu. D sẽn bãng n gom tɩ zemsd kota soaba da fõ yel-sõmd n kõdo goamã pʋgã yẽ sogd sẽn wa n kẽ pʋgẽ. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafr yelle, d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõd kelg neere, d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas radio wã barka, Wẽnna paasa tʋm-tʋmdbã barka, Wẽnna kell n kẽng ne radio wã taoore t'a kell n veood neba la a takd nebã n kẽngd Wẽnnaam yarda la nabiyaamã عليه الصلاة والسلام n tog neer gilli tɩ yaa sɩda n dag n be micro zugu bɩ yaa antenne dãmb wã la masin dãmb wã yãag tõndo ne wala goama taas yãmba d mim gɛlma bɩ wagla Husein Sakande la tẽm toore Musa la Abdulkadir tẽm toore. Woto Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n yãag tʋʋmdẽ wã, wota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n paas b albarka n da gomda ne yãmba micro taoora t'a yãmb karen-biig la yema biiga Husein Koala. D kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõd sẽn leb n wat nindaar yɛsa, Wẽnna kõd yaoolem neere. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.